allées. L'eau était morte et les camps d'ombre ne quittaient pas la route du bois. J'ai marché réveillant les haleines vives et tièdes, et les prés pierreries regardèrent, et les ailes se levèrent sans bruit. La première entreprise fut dans le sentier des gens emplis de frais et blêmes éclats, une fleur qui me dit son nom. Je ris au Wasserfall blond qui s'échevela à travers les sapins. À la cime argentée, je reconnus la déesse. Si j'ai du goût, ce n'est guère que pour la terre et les pierres. Je déjeune toujours d'air, de roc, de charbon, de fer. Mes fins tournées, passées fins, le pressant attirer le gai venin de liseron, manger les cailloux qu'on brise, les vieilles pierres d'église, et les galets, les vieux déluges, pince aimé dans les vallées grises. Dans la salle à manger brune, que parfumée, une odeur de vernis et de fruits. À mon aise, je ramassais un plat de je ne sais quel mets belge, et je m'épatais dans mon immense chaise. En mangeant, j'écoutais l'horloge heureuse et quoi. La cuisine s'ouvrit avec une bouffée et la servante vint, je ne sais pas pourquoi, fichu moitié d'effet, malinement coiffé. Et tout en promenant son petit doigt tremblant sur sa joue, un velours de pêche rose et blanc, en faisant de sa lèvre enfantine une moue, elle a rangé les plats près de moi pour m'aiser. Puis comme ça, bien sûr pour avoir un baiser tout bas, sans donc, j'ai pris une froid sur la joue.
médaillons, les mèches, des cheveux blancs ou blonds, les portraits, les fleurs sèches, dont le parfum se mêle à des parfums de fruits. Au buffet du vieux temps, tu sais bien des histoires et tu voudrais conter tes contes et tu bruis quand s'ouvrent lentement tes grandes portes noires. C'est un petit val qui mousse de rayons. Un soldat jeune, bouche ouverte, détenu, et la nuque baignant dans le frais cresson bleu d'or. Il était tendu dans l'air, sous la nuit pâle, dans son lit vert, où la lumière bleue. Dans les glaïeuls d'or, souriant comme sourirait un enfant malade, fait un somme, nature berce-le chaudement, il a froid, les parfums ne font pas frissonner sa narine, il dort comme le soleil, la main sur sa poitrine tranquille. Il a deux trous rouges au côté droit. Obscur et froncé comme un œillet violet, il respire, humblement tapi parmi la mousse humide encore d'amour qui suit la rampe douce des fesses blanches jusqu'au bord de son ourlet. Des filaments pareils à des larmes de lait ont pleuré sous l'autan cruel qui les repousse à travers de petits cailloux de marne rousse pour s'aller perdre où la pente les appelait. Mon rêve se moucha souvent à sa ventouse, mon âme du coït matériel jalouse enfit son larmier fauve et son nid de sanglots. C'est l'olive pâmée et la flûte câline, le tube d'où descend la céleste praline. Canaan féminin dans les moiteurs enclos. Bagues vertes, leurs doigts boulus crispés à leurs fémurs, le sein si pute plaqué de hargnosités vagues, comme les floraisons lépreuses des vieux murs.
Ils ont greffé dans des amours épileptiques leurs fantasques ossatures aux grands squelettes noirs de leurs chaises, leurs pieds aux barreaux rachitiques s'entrelacent pour les matins et pour les soirs. Ces vieillards ont toujours fait tresse avec leurs sièges, sentant les soleils vifs percaliser leur peau, où les yeux à la vitre, où se fanent les neiges tremblant du tremblement douloureux du crapaud. Et les sièges leur ont des bontés culottées de brun, la paille cède aux angles de leurs reins, l'âme des vieux soleils s'allume emmaillotée dans ces tresses d'épis où fermentaient les grains. Et les assis, genoux aux dents verts pianistes, les 10 doigts sous leur siège aux rumeurs de tambour, s'écoutent clapoter des barcaroles tristes, et leurs caboches vont dans des roulis d'amour. Oh, ne les faites pas lever, c'est le naufrage. Ils surgissent grondant comme des chats giflés, ouvrant lentement leurs omoplates au rage. Tout leur pantalon bouffe à leurs reins pour souffler. Et vous les écoutez cognant leur tête chauve au mur sombre, plaquant et plaquant leurs pieds torts, et leurs boutons d'habits sont des prunelles fauves qui vous accrochent l'œil du fond des corridors. Puis ils ont une main invisible qui tue. Au retour, leur regard filtre ce venin noir qui charge l'œil souffrant de la chienne battue. Et vous suez, pris dans un atroce entonnoir. Rassis, les poings noyés dans des manchettes sales, ils songent à ceux-là qui les ont fait lever. Et de l'aurore au soir, des grappes d'amygdales sous leur menton chétif s'agitent à crever. Quand l'austère sommeil a baissé leur visière, ils rêvent sur leurs bras de sièges fécondés, de vrais petits amours de chaises en lisière, par lesquels de fiers bureaux seront bordés. Des fleurs d'encre crachant des pollens en virgule les bercent le long des calices accroupis, tels qu'au fil des glaïeuls le vol des libellules, et leurs membres s'agacent à des barbes débiles. Et la prairie, quand dans les hameaux abattus les longs angélus se sont tus sur la nature des fleuries. Faites s'abattre des grands cieux les chers corbeaux délicieux, les chers corbeaux délicieux. Armée étrange aux cris sévères, les vents froids attaquent vos nids. Le long des fleuves jaunis, sur les routes aux vieux calvaires, sur les fossés et sur les trous, dispersez-vous, ralliez-vous, dispersez-vous, ralliez-vous. Par milliers sur les champs de France,
dorment des morts d'avant-hier, tournoyer, n'est-ce pas, l'hiver pour que chaque passant repense. Sois donc le crieur du devoir, ô notre funèbre oiseau noir, ô notre funèbre oiseau noir. Mais saint du ciel, en haut du chêne, m'a perdu dans le ciel charmé, laissé les fauvettes de mai, pour ceux qu'au fond du bois enchaînent dans l'herbe d'où l'on ne peut fuir, la défaite sans avenir, la défaite sans avenir. Ceux qui disent créneaux, ceux qui disent macache, soldats marins, débris d'empire, retraités, sont nuls, très nuls, devant les soldats des traités qui tailladent l'azur frontière à grands coups d'hache. Pipaudant, l'âme en main, profond pas embêtés, quand l'ombre bave au bois, comme un mufle de vache, ils s'en vont, amenant leurs dogues à la tâche, exercer nuitamment leur terrible gaieté. Ils signalent aux lois modernes les faunesses, ils empoignent les faustes et les diavolos, pas de ça les anciens, déposer les ballots. Quand sa sérénité s'approche des jeunesses, le douanier se tient aux appâts contrôlés, enfer aux délinquants que sa paume a frôlé. Ceux qui disent crénon, ceux qui disent macache, soldats, marins, débris d'empire, retraités, sont nuls, très nuls devant les soldats des traités qui tailladent l'azur, frontière à grands coups d'hache. Mais parle comme des mains mortes, sont des mains de Johanna. Ont-elles pris les Christ brunes entre les mains? Ont-elles pris les crèmes brunes sur les mares des voluptés? Ont-elles trempé dans des lourds étangs de sérénité? Ont-elles bu des cieux barbares, calmes sur les genoux charmants? Ont-elles roulé des cigares ou trafiqué des diamants? Sur les pieds ardents des madones, ont-elles fané des fleuves d'or? C'est le sang noir des belladonnes qui dans leur paume éclatait d'or. Ou quel rêve elle a saisi dans les pendiculations? Ce ne sont pas des mains, c'est ça. Ces mains n'ont pas vendu d'orange, ni bruni sur les pieds des dieux. Ces mains n'ont pas lavé des langes, des loups petits enfants sans yeux. Les mains qui ne font jamais mal, plus fatales que des machines, plus fortes que tout un cheval. Remuant comme des fournaises et secouant tous ces frissons, leur chair chante des Marseillaises et jamais des éléisons. Ça serrerait vos coups aux femmes mauvaises, ça prendrait vos mains, femmes nobles, vos mains d'infâmes pleines de blanc et de carmin. L'éclat de ses mains amoureuses tourne le crâne des brebis dans leurs phalanges amoureuses. Le grand soleil met des rubis. Une tache de populace et les brunis comme un vin d'hiver. Le dos de ses mains et la place comme les atours révoltés fiers. Elles ont pâli merveilleuses au grand soleil d'amour changé sur le bronze des mitrailleuses à travers Paris. Insurgés à quelquefois aux mains sacrées, à vos poings mains tremblent nos lèvres, jamais désenivrées, crient le cher, aux clairs anneaux. Et c'est un soubresaut étrange dans nos êtres quand quelquefois on veut déjà y aller, main d'ange, en vous faisant signer les doigts.
entre des bancs de chêne, au coin d'église, qu'attiédit puamment leur souffle, tous leurs yeux vers le cœur ruisselant d'Ori et la maîtrise aux vingt gueules gueulant les cantiques pieux. Comme un parfum de pain humant l'odeur de cire, heureux, humiliés comme des chiens battus, les pauvres au bon Dieu, le patron et le sire, tendent leurs oreilles irrisibles et têtues. Aux femmes, c'est bien bon de faire des banlisses, après les 6 jours noirs où Dieu les fait souffrir, elles bercent, tordues dans d'étranges pelisses, des espèces d'enfants qui pleurent à mourir. Leurs seins crassent dehors, ces mangeuses de soupe, une prière aux yeux et ne priant jamais, regardent parader mauvaisement un groupe de gamines avec leurs chapeaux déformés. Dehors le froid, la faim, et puis l'homme en ribote, c'est bon. Encore 1 heure après, les mots sans nom. Cependant, alentour, jeune nazi chuchote une collection de vieilles affanons. Ces effarés tissons et ces épileptiques dont on se détournait hier au carrefour et fringallants nés dans des micelles antiques, ces aveugles qu'un chien introduit dans les cours, et tous bavant la foi mendiante et stupide, récitent la complainte infinie à Jésus qui rêve en haut, jauni par le vitrail livide, loin des maigres mauvais et des méchants pensus. Loin des senteurs de viande et d'étoffes moisies, farce prostrée et sombre geste repoussant, et l'oraison fleurie d'expressions choisies, et les mysticités prennent des tons pressants. Quand des nerfs où périt le soleil, plis de soie banale, sourire vers les dames de quartier distinguées, ô Jésus, les malades du foie font baiser leurs longs doigts jaunes au bénitier. La mère, fermant le livre du devoir, s'en allait satisfaite et très fière, sans voir dans les yeux bleus et sous le front plein d'éminence l'âme de son enfant livrée aux répugnances. Tout le jour il suait d'obéissance, très intelligent, pourtant d'éthique noire, quelques traits semblaient prouver en lui d'âcres hypocrisies. Dans l'ombre des couloirs aux teintures moisies, en passant il tirait la langue, les 2 poings à l'aine, et dans ses yeux fermés voyait des points. S'ouvrait sur le soir, à la lampe on le voyait là-haut, qui râlait sous la rampe, sous un golfe de jour pendant du toit. L'été surtout, vaincu stupide, il était entêté à se renfermer dans la fraîcheur des latrines. Il pensait là, tranquille et livrant ses narines. Avait des odeurs du jour, le jardinet derrière la maison en hiver s'illuminait, gisant au pied d'un mur enterré dans la marne, et pour des visions écrasant son œil d'arne, il écoutait grouiller les galeux espaliers. Pitié, ces enfants seuls étaient ses familiers qui, chétifs, front nu, œil déteignant sur la joue, cachant de maigres doigts jaunes et noirs de boue, sous
des habits puant la foire, et tout vieillot conversait avec la douceur des idiots. Et si, l'ayant surpris à des pitiés immondes, sa mère s'effrayait, les tendresses profondes de l'enfant se jetaient sur cet étonnement, c'était bon, elle avait le bleu regard qui ment. À 7 ans, il faisait des romans sur la vie du grand désert, où lui, la liberté ravie, forêt, soleil, rive, savane. Il cédait de journaux illustrés ou rouges, il regardait des Espagnols rire et des Italiennes. Quand venait l'œil brun folle en robe d'indienne, 8 ans, la fille des ouvriers d'à côté, la petite brutale, et qu'elle avait sauté dans un coin sur son dos en secouant ses tresses, et qu'il était sous elle, il lui mordait les fesses, car elle ne portait jamais de pantalon, et par elle meurtrie des poings et des talons, remportait les saveurs de sa peau dans sa chambre. Craignait les blafards dimanches de décembre où, pommadé sur un guéridon d'acajou, il lisait une Bible à la tranche vert chou. Des rêves l'oppressaient chaque nuit dans l'alcôve. Il n'aimait pas Dieu, mais les hommes qu'au soir fauve, noirs en blouse, il voyait rentrer dans le faubourg, où les crieurs en 3 roulements de tambour font autour des édits rire et gronder les fous. Rêvait la prairie amoureuse où des houles lumineuses, parfums sains, pubescence d'or font leur remuement calme et prennent leur essor. Et comme il savourait surtout les sombres choses, quand dans la chambre nue aux persiennes closes, au thé bleu âcrement prise d'humidité, il lisait son roman sans cesse méditer. De lourds ciels au creux et de forêts noyées, de fleurs de chair au bois sidéral déployé, vertige, écroulement des routes et pitié, tandis que se faisait la rumeur du quartier en bas, seul et couché sur des pièces de toile écrues, et pressentant violemment la voix. Elle est retrouvée, quoi, l'éternité, c'est la mer mêlée au soleil. Mon âme éternelle observe ton vœu, malgré la nuit seule et le jour en feu. Donc tu te dégages des humains suffrages, des commodes élans, tu voles selon. Jamais l'espérance, pas de riéture, science, patience, le supplice est sûr. Plus de lendemain, braise de satin, votre ardeur et le devoir. Elle est retrouvée, quoi, l'éternité, c'est la mer mêlée au soleil.
quand mes poches crevées, mon paletot aussi devenait idéal. J'allais sous le ciel muse et j'étais ton féal. Oh là là, que d'amour splendide j'ai rêvé. Mon unique culotte avait un large trou, petit pouce et rêveur, j'égrenais dans ma course des rimes. Mon auberge était à la grande ours, mes étoiles au ciel avaient un doux froufrou. Et je les écoutais assis au bord des routes, ces bons soirs de septembre où je sentais des gouttes de rosée à mon front comme un vin de vigueur, ou rimant au milieu des ombres fantastiques. Comme délire, je tirais les élastiques de mes souliers blessés, un pied près de mon cœur, un pied près de mon cœur. La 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 de 92 et de 93 qui parle du baiser fort de la liberté calme sous vos sabots précieux, le jour qui pèse sur l'âme et sur le front de toute humanité. Hommes extasiés grands dans la tourmente, vous dont les cœurs sautaient d'amour sous les haillons, aux soldats que la mort a semés noblement pour les régénérer dans tous les vieux cieux. Vous dont le sang lavé, toute grandeur salie, mort de Valmy, mort de Fleurus, mort d'Italie, aux millions de Christ, aux yeux sombres et doux. Nous vous laissions dormir avec la République, nous courbés sous les rois. Comme sous une trique, messieurs de Cassagnac, nous reparle de vous. L'hiver, nous irons dans un petit wagon rose, avec des coussins bleus, nous serons bien un nid de baisers fous repose dans chaque coin moelleux. Tu fermeras l'œil pour ne point voir par la glace grimacer les ombres des soirs, ces monstruosités hargneuses, populaces de démons noirs et de loups noirs. Puis tu te sentiras la joue égratignée, un petit baiser comme une folle
Souvent j'ai vu des gens déboutonnés derrière quelques haies, et dans ces bains sans gêne où l'enfance s'égait, j'observais le plan et l'effet de notre cul. Plus ferme, blême en bien des cas, il est pourvu de mes plats évidents que tapisse la clé des poils pour elle, c'est seulement dans la raie charmante que fleurit le long satin touffu. Une ingéniosité touchante et merveilleuse, comme l'on ne voit qu'aux anges des saints tableaux, imite la joue où le sourire se creuse. Oh, de même être nu, chercher joie et repos, le front tourné vers sa portion glorieuse, et libre tous les deux, murmurer des sanglots. Quelques jours aux naissances latentes. Ah, noir car c'est velu, des mouches éclatantes qui bombinent autour, des puanteurs cruelles, golfe d'ombre, candeur des vapeurs et des tentes, lance des glaciers fiers, roi des blancs, roi blanc, frisson d'ombelle, pourpre, sans cracher, rire des lèvres belles, la colère ou les ivresses pénitentes, cycle, vibrement divin des mers virides, paix des pâtis semés d'animaux, paix des rides, que l'alchimie imprime au grand fronton studieux. Oh, suprême clairon plein des strideurs étranges, silence traversé des mondes et des anges. Oh, l'oméga, rayon violet de ses yeux.